2025 азмӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт скъолатӕ дӕр хъуамӕ ахуыр кӕной райсомӕй. Ахӕм уынаффӕ рахаста бӕстӕйы президент Владимир Путин. Республикӕйы размӕвӕрд нысан баххӕст кӕнынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц цыппар скъолайы. Ӕрӕджы сӕ бабӕрӕг кодтой адӕмон фронты эксперттӕ. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, уый тыххӕй нӕ рады нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы ис 1260 скъоладзау, се рдӕг ахуыр кӕнынц дыккаг рады. Нысангонд бонвӕтк хӕссы къуылымпыдзинӕдтӕ. Фӕстаг урок фӕвӕййы 18 сахатыл ӕмӕ дыууын минутыл. Ахуырдзауты фыццаг фӕлтӕрмӕ раивын къухы не фты, ахуыргӕнӕндоны фаг ахуырадон уӕттӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй. Фарста иуварсгонд ӕрцӕудзӕн бындурон цалцӕджы руаджы. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕ райдайдзысты дыууӕ азы фӕстӕ. Скъолайы зӕронд корпусы фӕзындзӕн цалдӕр ног агъуысты, ног бӕстыхаймӕ та бафтаудзысты ноджы иу уӕладзыг. Радзырдтам ма дзы, цӕмӕй мӕнӕ ӕртӕ этажи мӕ цыппӕрӕймаг цӕмӕй саразой, ма мӕнӕ столовый дӕр чи уый дӕр пъадвалӕй уӕлӕмӕ сисой. Мӕ зӕронд скъолайы дӕр уым дӕр ахъуыды кодтой, ма дзы уым дӕр скӕнӕн уыдзӕн кӕмдӕр дыууӕ-ӕртӕ кабинеты. Ахӕм уавӕр сӕвзӕрд ӕртынӕм скъолайы дӕр. Ам та дыккаг фӕлтӕры ахуыр кӕнынц 500 сывӕллоны. Фидӕны фӕнд кӕнынц сыхаг бӕстыхай сцалцӕг кӕнын. Ӕрӕджы йӕ закъонмӕ гӕсгӕ сӕхиуыл ныффидар кодтой. Уым ма уӕлӕмхасӕн уӕттӕй уӕлдай фӕзындзӕн хӕрӕндон дӕр. Ныртӕккӕ скъоладзаутӕ аходӕн райсынц буфеты, уым ис ӕрмӕст фӕндзай бынаты. Бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм ис, фылдӕр нормӕйӕ фылдӕр. Саразын хъӕуы иу корпус, цӕмӕй гыццыл сывӕллӕттӕ ацӕуой уырдӕм. Спортивон зал дӕр сын скӕнын хъӕуы ӕмӕ хӕрӕндон. Иу сменӕ уыдзыстӕм, уый тыххӕй ма ӕхсӕзӕмтӕм куы бахӕццӕ вӕййынц, уӕд бӕргӕ сӕ нӕ фӕфӕнды, фӕлӕ ацӕуынц иннӕ скъолатӕм, цӕмӕй секцитӕ ӕмӕ кружоктӕм цӕуой, уый тыххӕй. 225 азмӕ скъолатӕ фыццаг радмӕ раивыны уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Дзӕуджыхъӕуы ацы фарста ныридӕгӕн ӕххӕстӕй иуварсгонд нӕма ӕрцыд. Дыккаг фӕлтӕры ма ахуыр кӕнынц цыппар скъолайы. Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сӕ бабӕрӕг кодтой. Мах, ӕвӕццӕгӕн ма ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕркастыстӕм ацы скъолатӕм ӕмӕ нӕ уынаффӕтӕ бахӕццӕ кӕндзыстӕм хицауадмӕ. Цы скӕнын хъӕудзӕн, кӕцы скъолаты кӕнын хъӕудзӕн ремонт, кӕцы скъолаты капремонт, кӕцы скъолаты, ӕвӕццӕгӕн ма ног, ног зданитӕ хъуамӕ саразой, цӕмӕй ног кълӕсты байгом кӕной нӕ скъоладзаутӕ, нӕ ахуырдзаутӕ, цӕмӕй иу сменӕмӕ куыд ахуыр кӕной, афтӕ. Дыккаг фӕлтӕры тыххӕй къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц куыд скъоладзаутӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн уӕлӕмхасӕн секцитӕм цӕуынмӕ рӕстӕг нӕй. Уӕдӕ зымӕгон та хӕдзармӕ изӕрдалынгты ӕрбацӕуынц. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ уавӕр хъӕуы аивын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.